kaching hon jirpo tum non kewangji matijong ni phai krep horni Zubeen Garg 11 FC lapen ke Karbi film artist angbong football ka pathu do ponji lasi halabangso football ka pathu long kaddo ko beta nangalang dun piaje phansi chuning riglo adima bangke difu ka sai stadium long lasi halabangso arni bangke Zubeen Garg atum mate Assamese film artist tum si wang po Karbi ang long lapen pu Karbi film artist Assamese lapen Karbi film atumang bong si chedanon po lasi halabangso ni nang kalang dun fake phansi chuning riglo lapen kelang dun long ya phanke tikera bangke kenang sot anam jum hekben ata asi tikera namang thane Rangmukrang ko Haru podo, haru isido, lapen pokep do. Pokep pen lelang dun setame, cecar pin po. Ah, cicas. Lapen ke haru isi bangong, miong, lapen haru po bangong, mitiong chop do lake. Asi kaddo ko beta, mati jong ni pai krep horni, mati December 15 ni, kasai stadium long wang pen. Nakalang dun piaji pasi chuning rig lo lapen ke jakse. Meta bang nil tum ka chuning rig ang tungo bang ke lah nili tum Karbi film artist panang support dunia fansi chuning rig lo. Kasi cetong na halabang sorni. Bang ikpet kasi halabang sorni kaddo weta cetong ikpet lo nang piningi dulang mo ko. Oh, ningji do lang. Labangso tiket nang litum jong sinangji pulo te lapu dim hai mukrang ta jorbom, lapen ita jorbom, lapen kaprek tum jorbom. Lapen prabjin melan tiket nang enun tu. Kali te mu igger api ke dong le deji. Lalo nil tum tala tiket ke jor sitame hala asit ating si jor chok. La jong si nang et lo pulo tang te mu halabang sorni wang sitame chok si det po. Val kar lui chok si det po.